السلفية. عندنا معلومات ولا عندنا أساليب. Цхьа американец хилла, маьждиг чу веана, бусулба нах болчу дин тӀе эца лууш. Цо элира боху: «Валлахи, хӀокху динах дуккха хӀума дешнера ша, бусулба дин тӀе эца лууш вара ша». Цул тӀаьхьа вай бусулба вежарша иштта марша вогӀийла хьо аьлла, тӀелаьцна хилла иза. Цул тӀаьхьа цо аьлла, ша дине вогӀуш хӀун дан деза аьлла, оцу американецо. Вай вежарша аьлла, цуьнга ахь шахӀадат далор деза аьлла. Цул тӀаьхьа: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах», аьлла, дин тӀе эцна хилла. Цул тӀаьхьа оцу вежаршо цхьамма аьлла: «Вала хьо больнице вига везаш ву», аьлла. Оцу американецо аьлла: «Со хӀунда вуьгу шу больнице?» аьлла. «Хьо хӀинца суннато везаш ву, и хӀума дӀахадо езаш ву», аьлла. «Ой, муха хӀума дӀахадо езаш ю? Оха дине веача хада ма ву, иштта и хӀума дӀа ма хадайо», аьлла. Цо аьлла: «Аша дине веача и хӀума дӀахадайо?» аьлла. «Хадайо дера». «Ва да, и хӀума дӀахадош хилча, суна дине ван ца лаьа», аьлла цо. Цул тӀаьхьа улле цхьамма аьлла: «ХӀинца хьо динах аравалахь, муртад хуьлу хьо, тӀаккха хьан корта боккхур бу хьуна», аьлла. Цул тӀаьхьа цо элира боху оцу американецо: «Делахь ма тамашийна дин ду хьан шу дин. Бусулба дине веача и хӀума дӀахадош, и хӀума дӀайоккхуш, юха динера араваьлча корта боккхуш».